seseta idi umma'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makkeda iyero riasengnge esso Juma, nennia sempajang Jumae, maladde matanre alebbireng nawerekki Puang Allah Ta'ala. Tetapi mapaladde'i kajajiang. Ri sesena idi umma'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, de nepakalebbi iyero riasengnge esso Juma, de nepakalebbi iyero riasengnge sempajang Juma, padahal narampe nangnge Puang Allah Ta'ala, "Ya ayyuhalladzina amanu," E sininna wawang mateppe'e, "idza nudiya lis-sholati min yaumil jum'ah," narekko yangobbirenni iyero riasengnge sempajang Juma, "fas'au ila dzikrillah," pada laoni marengngerang massikkiri lao ri sese arajanna Puang Allah Ta'ala. Aga riaseng sikkiri, hadirin yang dimuliakan Allah? Napabbettuangngi to panritata. Makkeda iyero riasengnge sikkiri, nomoro siddi yasengnge sikkiri iyanaritu engkaki pamegaiwi sempajang sunna. Maka narekko talao makkajuma, masagena mopi wettue, mele-eleki lettu ri lalenna masigitta, massempajang sunnaki, mega sempajang sunna ri lalenna agamata, weddikki massempajang mappakaraja masigi, weddikki massempajang taubat, engka mopa wettu weddikki massempajang sunna biasa, nennia dua tellu sempajang sunna engkae ripapole. Iyanaro akkattana, iyero Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam nakkelorekki makkele-ele lao ri masigie narekko essona Juma, bahkan marissengenni masse ri seseta, meleki maega pahalana, rimunri-runriwi makurang-kuranni cedde, sampai kepada tempona terlambat laddeki, engka tingkatan-tingkatan nataro agamata pahalana narekko laoki riasengnge makkajuma. Yang kedua, napabbettuangngi to panritata makkeda yasengnge sikkiri, iyanaritu ipamegaiwi bacai akorangnge. Puraki ronnangnge massempajang sunna, ketika kita datang masuk di masjid, weddissi ritambai sikkiri'e, iyanaritu ipamegaiwi bacai akorang malebbi'e. Pole ri ada-adanna Puang Allah Ta'ala ri lalenna akorangnge, nakkelorengngi ribaca, maka rimunri purata ronnangnge massempajang sunna, rialani iyero akorangnge naribaca-baca, tega malemma masse ri seseta, tega magampang masse ri seseta ribacani, nasaba itu adalah bagian dari zikir engkae nakkeloreng to panritata ripegau tempota makkajuma. Puraki ronnangnge mangaji. Makkeda to panritata yasengnge sikkiri, iyanaritu ipamegaiwi rampe-rampei asenna Puang Allah Ta'ala. Irampe-rampei asenna Puang Allah Ta'ala. Iyero asenna Puang Allah Ta'ala Asmaul Husna engka 1300 asenna Puang Allah Ta'ala rirampe ri lalenna kitab Sabur. 300 asenna Puang Allah Ta'ala rirampe ri lalenna kitab Taurat. 300 to asenna Puang Allah Ta'ala rirampe ri lalenna kitab Injil. 99 asenna Puang Allah Ta'ala rirampe ri lalenna akorangnge. Nennia siddi asenna Puang Allah Ta'ala rirampe ri lalenna suhufna pangulutta Nabi Ibrahim alaihi salam. Genne'i 1000 asenna Puang Allah Ta'ala. Pole ri lalenna iyewe 1000-e asenna Puang Allah Ta'ala, weddingngi riala sala sewwanna sebagai zikir, ipakkuli-kulingi baca tempota tudaro, ipakkuli-kuling baca tempota ritajeng tama wettunna sempajang Jumae, pada-padanna Ya Rahman, Ya Rahim, Ya Aziz, Ya Jabbar, dan lain sebagainya. Ipitteni koro, tega malemma masse ri seseta ripapole, tega malemma masse ri seseta ribaca, maka iyanaro nakkattai to panritata yang dimaksud adalah zikir. Yang keempat, Nakkataiye to panritata yasengnge sikkiri iyanaritu tempona menre iyero pakkatobbae, tempona ribaca iyero rikatobbae, tempona yappalettukeng riyasengnge khutbah, mattumannikki marengkalinga. Ricolingngi aga ise'na iyero khutbae, nasaba onro pentinna iyero riasengnge khutbah, hadirin yang dimuliakan Allah. Narampe Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Idza qulta li sahibika yaumal jum'ati," narekko ripodangngi sahaba'ta, narekko ipodangngi sideppeta, temponaro menre pakkatobbae, ipodangngi, "Ansit, ammekkoko." Ipodangngi tauwe makkeda, "Ammekkoko." "Wal imamu yakhtubu." Ri wettunnaro iyero imangnge nabaca riasengnge katobba, "faqad laghau," karena sesungguhnya to mappakkuero sia-siai jumana. Aga bettuanna, hadirin yang dimuliakan Allah? Makkedai, mabbettuangngi makkeda na uppanna-uppanna ada sia-sia ribaca, uppanna-uppanna ada sia-sia rirampe, gau-gau sia-sia ripegau, tempona riengkalinga riasengnge khutbah, maka weddingngi nassabari nakurang kualitasna akkajumaratta, hadirin yang dimuliakan Allah. Iyanaro akkattana yasengnge sikkiri, tempona ripapole riasengnge sempajang juma. Jelaslah di sini makkeda iyero narekko to makkajuma yasengnge Jumat, sikumpuluki ri lalenna seddi onrong, nainappa iliseki nasaba engkae nangnge rirampe. Mangajiki, massempajang sunna'ki, massikkiriki nasaba irampena aseng-asenna Puang Allah Ta'ala, nennia mattumannikki marengkalinga ri saliwenna rekkero, de' nattama makkeda engkai saisa sikkiri. Engka monro ri saliweng.